Hola a todos. Hoy vamos a sumergirnos en la maravilla de la naturaleza, ese increíble mundo lleno de vida y diversidad que nos rodea. Veremos cómo los ecosistemas funcionan en perfecta armonía, desde los frondosos bosques hasta los vastos océanos, cada uno con sus propias especies únicas. Exploraremos cómo todos los seres vivos, desde las plantas hasta los animales, dependen unos de otros para sobrevivir y mantener el equilibrio. Además, hablaremos de la importancia de conservar y proteger la naturaleza para las futuras generaciones. Acompáñanos para descubrir la magia de la naturaleza y cómo podemos ayudar a preservar